viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin ka channel a kahin lemkit uvin. Chule tunia jong video thah thah sem thei a eikoidamna eipe Pathen kathangvah in. Chule ka channel eingailu a eilungsetna support hinbol jing ho, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin ahi. Tunia ihin sei dingu chu hile, ipi jeh a numei ho hin nao avop lai le lohso, lungvai, chule gastric kiti ajat jat ho hi anei ji ham, ajeh point ko ihin sei dingu. Chule ka video hi ave pasal najao uva hile, pasal ho het dinga jong thil poimo ahi, ajeh chu hiche navet uva kona chu najiteuvin nao avop lai le ichan geiya nat athoh u ham ajeh nahet uva le nangho dinga jong najiteu nahet them theina diuva thu poimo tah khat jong ahin, hijeh chun video hi achaichan gei ana ve tei din jong nabonchauvin kahin temuvin ahi. Angaina dola numei ho hin nao ahin vop tenga hile hin kikhelna jat chom chom aumdoh jin ahi. Hiche ho chu ipi ham tile position, aumna muna umlou kikhelna ahin semdoh thei. Chutengle a size, alet aneo kikhelna jong i-oi sung langa hin ahin semdoh jin ahi. Hiche ho jeh a chu numei ho hin nao avop tenga hile hin natna jat chom chom ahin nei jiu ahi. Ahile tuhin hiche point ko ho chu khat khat in hin sei tau hite. Akhatna a chun naobu size hi nasatah in akikhel in ahi. Miching mithem hon aseina uva chun numei ho hin nao ahin vop tenga hile, anaobu sunga naosen ahung khan jing toh kilhonin, anaobu u hi nao ana vop masang uva a size sanga 500 veiya tamjo hin inah hom lam side a hin ahung tou khan in ahi atiuvin. Hichea kona chu i-oi sung langa igil ho jong hi aumna ding dol bang tah a um jilou ahin tou neh tenga hile hin, hichea kona chu numei ho hin natna jat chom chom ahin neidoh ji ahi. Anina a chun ijunbuh jong hi asukhan ahi, ajeh chu naobu a naosen ahung khan tenga hile hin, inaobu chun ijunbuh ho hi ahin neh tenga hile, hichea kona chu numei ho hin nao vop lai le jun suhsuh jing, chule jun athah a hijongle ajun jong thachim theilou hitabang ho hi anei nom jiuvin ahi. Hiche hi adih dih a naosen hi lha 3 a pat a lha 9 chan ahung lhin phat le nute ho hin hitabang natna hi anei nom uvin ahi. Athumna a chun giljang jong hi nasatah in akikhelsah in ahi. Giljang a itabanga kikhelna um am tile, naobu sunga naosen ahung khanlet dungjuiyin naobu hi ahin namtou in, chule aning langa ahin namdoh tenga hile, itabang natna um ji am tile, an neh ho chu amin ding dol banga min theilou, min vai gei ji, chule pamchi hahsa, asunga hui um a gastric kiti ho jong anei a, chule lunghan vah ti jong hi nupi nao vop mi anei nom ji ahi. Ajeh chu ipi jeh inem itile, athajunga hi hormone effect aum jeh a, hitabang natna ho chu sohdoh ji ahi. Anina a chun gilpi a jong hin kikhelna nasatah a um in ahi. Ajeh chu naosen hi ahung khanlet tenga hile hin, gilpi jong hi ahin namtou ji a, chule neokhat jong hi igilpi hi hung kipai ji ahin. Hichea kona chu ilolgui achung lang toh anoi langa bupu le pangpa jong khu akicholsah ji a, chea kona chu ilol langa acid ho jong khu tampi tah hung potdoh ji, vetsahna ikam langa athuh hung potdoh ti ho jong khu aum nom jin. Hiche hi iti phat le um nom ji am tile, naosen ahung let lang le khun aum nom jin ahi. Angana a chun ithin a jong hin kikhelna nasatah a um in, ajeh chu naobu a naosen ahung khanlet tenga le hin ithin jong hi anamtou ji a, chule hung suh neokhat jong hi anung kai lhah kit ji a. Hichea kona chu ithin vang chu ama chu normal a chu umtou hinlah, thin a kona digestion umna pa vang khu akikhelsah jin ahi. Agupna a chun diaphragm, diaphragm hi eipao a chu gil lam ahilouleh gilpan akiti in, hiche toh ichup jong hi nasatah in akikhelsah in, hichu ipi ti um ji em tile, naobu a naosen chun igil lam toh hin ichup ho hi ahin namtou ji a, centimeter ijat ham khat hi anamtou doh ji ahin. Hichea kona chu ichup ho hin, ama hin room, space amu lou tenga hile hin, chea kona chu numei ho hin, adih a naovop ho hin, haihu chomna pa hi anei jiuva. Asung uva chu oxygen hoitah in che jongle, amaho hin haisam paipai hitabang khu anei nom jiuvin ahi. Asagina a chun lungchang jong hi nasatah in akikhelsah in ahi. Naovop lai le hin, naosen ahung khanlet toh dungjui chun, lungchang jong hi ahin namtou jin, chule veilang side a hi ahin namdoh ji a. Hichea kona chu ilungphut jong hi 10 to 20 BPM a hi asansah a. Chutengle ithisan che hat dan pa jong hi 50% depression ho tabang jong hi, ithisan chi hatna pa hi, akibesah a hichea kona chu, lungchang hin ana toh ding hi, kihat be a, hatah hin na atoh chom ji ahi. Agetna a chun, ikal a jong hin kikhelna aumsah in ahi. Ikal hi, neokhat jong asuhlitna, hichung chona chu, ijun long jong hi, ijun potna along jong khu, asuhlit ji ahin. Hichea kona chu, nupi naovop ho hin jun athah jongle hin, ajun chena pa khu, ol ol a jun hi lung ji a, hichea kona chu, urinary tract infection ti jong hi anei nom jiuvin ahi. Akona a chun i-oi a, itainem jong hi akikhelsah in ahi. Naobu sunga naosen ahung khatlit tengle hin, itainem jong hi ahung kijan jin, hichea kona chu nupi naovop ho hi, a-oi u hi ivetna hile mark, stretch mark ti ho jong hi anei nom jiuvin ahi. Ahile, nupi naovop laiya ipi jeh a natna jat chom chom anei u ham ti point ko ihin sei u chu, hichan chu hitahen lang, video achaichan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kasei in, chule hiche video hi naphatchompi ahile, nangin jong midang in aphatchompi ding deina in share ana bol dingin jong kahin tem uvin ahi. Chule viewers ho le subscriber ho jouse naumna cheh uva ana damsel tauvin.